Yes, recording. Okay, all right. So I want you to ask the right question. If I were to do this, and I want to do this in 8 weeks with 16 members, what must I do? Ask the question like that. Then only find the answer. All right. So I have a PowerPoint, just one PowerPoint or maybe 2 PowerPoints, is to let you know what must you do. And there will be some steps maybe you have missed. Okay, some steps maybe you have missed. In case I am frozen, I'm frozen, ask you, maybe you just raise your hand, then I will repeat. In case I'm frozen, because I don't know which part you hear me and which part you are not. So you must know how to ask the right question. So the right question is, if I were to do this in 8 weeks, what must I do? Because many years ago, near 20 over years ago, when I started BNI in Malaysia, it's the first country in Asia. Wow. I have no examples, and I can't go and see anything anywhere. And we don't have internet to learn. I only have a manual, but I want to do it quickly. So I asked myself, if I'm only being given 8 weeks and I got to complete my project, what must I do? Okay, so this is a question that you must ask yourself. Okay. And when I go through these steps, I want you to take note and later discuss with X. We do this wrong already. We do this correct. We do this wrong. This is correct. We do more correct one. This is wrong. We got to remove and replace. Okay, this is what you're going to hear from me. The question you need to ask me is that, what if I cannot complete in 8 weeks? When can I extend the time? Okay. When can I extend the time? And when is it that I cannot extend the time? There are situations that you cannot extend the time, which means that you have to close it down. But there are situations that you can extend the time. When can I extend the time? These are some of the questions you need to ask. In launching, it's very, very, very simple. Launching is very simple. No need to complicate it. I only give you a few steps and you will do it successfully. I'm confident you will do it successfully. And I also know the reason why you didn't do it successfully. Because you didn't follow the steps I tell you. It's only a few steps. It's done in 8 weeks. Okay? There are times you can do it shorter. But there are times maybe you have to extend to 10 weeks. 12 weeks also okay. Can I summarize a little bit for Yeah. team? Yeah. Okay. คือคุณเอวิลเนี่ยจะมาพร้อมกับคำถามที่เป็นคำถามที่เราควรจะต้องคิดก่อนนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนแรกที่เปิดแชปเตอร์ในมาเลเซียและมาเลเซียเนี้ยถือว่าเป็นประเทศแรกในเอเชียที่เปิดและในช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขาไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรเลยแล้วเขาก็สามารถทำได้สิ่งที่เขาทำอย่างเดียวคือเขาคิดว่าเขาจะเปิดยังไงใน8 สัปดาห์เนาะแต่สำหรับเราคำถามที่ควรจะต้องถามอยู่เสมอว่าเราต้องทำอะไรถ้าเราจะเปิดกลุ่ม60 คนใน8 สัปดาห์หรือไม่เกิน2 เดือนเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็สิ่งที่เราจะตั้งคำถามกับเขาได้ก็คือว่าถ้าเราทำไปไม่ถึงคิดว่าเราทำไม่สำเร็จใน8 สัปดาห์นี้เราจะทำอะไรและที่สำคัญคือถ้าเราไปไม่ถึงเราสามารถที่จะขยายเวลาได้ไหมหรือเราไม่สามารถขยายและถ้าไม่ขยายเนี่ยมันคือต้องปิดกลุ่มใช่ไหมหรือต้องอย่างไรอันเนี้ย
คือเป็นคำถามที่ชวนให้เราคิดและชวนให้เราถามเขาหลังจากที่เขาจะแนะนำสเต็ปเนอะที่มันง่ายมากแล้วเขาการันตีเลยว่าถ้าทำสเต็ปต่อไปนี้ได้เนาะเราสามารถเปิดได้ใน8สัปดาห์ด้วย60คนโอเคครับ go to you Avery. Okay, now I'm going to show you, I'm going to share Yes, the you can steps. share. You can share. Okay, yeah. I am, okay. Okay, can you see? Yes. All right. Okay, let me just open this, make sure it's bigger. Okay, everybody can see? Yes. Okay. But I'm being blocked by this bar. Okay, fine. So let me just remove all the bars so that I can see properly. Okay. Right. So it's a very, very simple step. Launch team. Launch team. The together team and the hero team. Sit together with your team and ask yourself. Number one here, ask yourself, are you the right person? Just be honest. Are you the right person that you want to participate in this launching? Okay, so as later on, you summarize this, yeah? Yes. Because we invite you in the launch team, we have a lot of hope. And we also have confidence in you. But we don't know whether you are the right person. Only you yourself know you are the right person. Because when we have the right person in the team, means that we have common purpose. We want to get this project done. Common purpose. So sit together, talk among yourself. Do we understand or not the purpose of this project? Do we understand or not the timeline of this project? And number three, do we all have skills and knowledge to do it? Do we have skills and knowledge or not? So come together, sit together, discuss. Are you the right person to work with each other? Do we have a common purpose to complete this task or not? Just imagine we are an engineering project team. We have a building to build and deliver to our customer. Are we the right engineer or not? Do we have the same passion and common purpose? And are we selected with the best skills and knowledge? Because if you don't have the skills and knowledge, it's easy, just go and learn it, provided you know your purpose of what you want to do, and you are doing it all willingly. All right, 1, 2, 3. Having all that, please find out what is the extended time or time frame of this project, and commit to stay till the end. Don't halfway come and say you have this on, you have that on. If you say that, it means that you didn't even know your common purpose to complete this project, that you are willing to stay till the end. Give yourself maybe stay till the end 3 months. Even 4 months is okay. Okay. And then you yourself is committed to start the founding members. Be committed to start the founding members. A group cannot be started when there is no one to start. So you must put people in to start. Okay, that's number 5. And number 6, you must hold each other accountable, but with help, hand-holding each other, supporting each other, encouraging each other, but be accountable yourself. Meaning that you all have individual accountability, not just
oh, she's doing that, I don't have to, well, I don't know how to do, then you don't go and get skills and knowledge, or you don't ask, or in the end, I don't think I want to do this anymore. No, I cannot find anybody to join. Any 1, 2, 3, 4, 5, 6 about the team. Don't talk about even launching a chapter. Talk about yourself. This is the most important part, because if you can do these 6 steps, everything is smooth running. Okay? And you have to do these 6 steps because this 6 step is duplicated to the founding members. It will be duplicated to, I will show you in a while exactly the same steps that founding members in the core group will have to do. Because if you don't do, you don't know how to do, the same thing the founding member don't do and don't know how to do. You do, the founding member will do. All right? So maybe X, you can just go through these 6 steps first. โอเคครับ thank you Avryl ทีมครับสเต็ปที่ง่ายๆมากเลยเริ่มต้นจากการถามตัวเองก่อนว่าเราเป็นคนที่ใช่ไหมที่จะเข้ามาอยู่ในทีมลอนช์นี้เนาะสิ่งที่ใช่หรือไม่ใช่มันคือสิ่งที่เราจะต้องมาดูในสิ่งที่กำลังจะพูดต่อไปนี้เขายกตัวอย่างนะเขายกตัวอย่างว่าวิศวกรโยธาที่จะต้องมาสร้างบ้านหรือสร้างอาคารเขาจะต้องมีอะไรบ้างเขาจะต้องมีความรู้ความสามารถเขาจะต้องมีเป้าหมายในการที่จะต้องสร้างกำหนดวันเวลาที่ถูกต้องใช่ไหมในลักษณะเดียวกันกับการที่เรากำลังจะสร้างกลุ่มครับว่าเราให้คอมมิตเมนต์และทักษะที่เราควรจะมีพอแล้วหรือยังเนาะฉะนั้นสิ่งแรกเนาะ proper selection เนี่ยมันคือการที่เราเลือกทีมที่จะเข้ามาอยู่ในทีมไม่ใช่แค่ว่าตัวเราเองนะถามตัวเราเองเราก็ต้องมีทั้งตัวเราที่ถามเราเนาะแล้วก็มีเพื่อนที่ดูแลซึ่งกันและกันด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเรามาในคนที่ใช่เราจะเริ่มมีสิ่งต่อไปนี้อันที่ 1คือมีเป้าหมายเดียวกันเป้าหมายคือการสร้างกลุ่มครับเนาะอันที่ 2คือมีความรู้และทักษะที่สำหรับการสร้างกลุ่มแล้วพอหรือยังเรื่องพวกนี้ถ้าเรารู้ว่าไม่พอแต่เราคิดว่าเราเป็นคนที่ใช่เราไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะอันต่อไปคือเรากำหนดเวลาให้ชัดกำหนดเวลาอันนี้คือเรากำหนดเวลาว่าไปที่8 สัปดาห์หรือ2 เดือนเนาะหรืออาจจะมีโอกาสในการขยายต่อไปแต่เราก็ต้องมาดูและต้องมีคอมมิตเมนต์ที่เราจะต้องอยู่จนจบให้ได้เนาะอย่างคุณโออยู่จนจบอย่างพี่เดวิดทุกคนตอนนี้เข้ามาแล้วพยายามอยู่เพื่อให้จบให้ได้แต่ตอนนี้เราจะมาพร้อมกำหนดเวลาเพื่อให้มันจบตามกำหนดเวลานั้นจริงๆต่อไปคือสำคัญมากคือจะต้องมีพันธสัญญาหรือคอมมิตเมนต์ที่จะสร้าง founding member หรือสมาชิกก่อตั้งอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งว่าเราต้องสร้างก่อนและถ้าสร้างมีคอมมิตเมนต์กับการสร้างเราจะมาร่วมเป็นจุดยืนก็คือ hand holding คือเราจะจับมือกันและเราจะเป็นจุดยืนในการที่จะบอกเพื่อนว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่อะไรทำอะไรไม่ทำและอะไรที่เราจะช่วยกันในการที่จะมาเป็นจุดมือเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายในช่วงเวลาที่เรากำหนดไว้ร่วมกันและสิ่งเหล่านี้ในการสร้างครับมันก็จะมีคอมมิตเมนต์ที่เราจะต้องทำเหมือนกันเลยไม่ว่าเราจะเป็นทีม DNA และทีม DNA เราสร้าง founding member หรือสมาชิกก่อตั้งสมาชิกก่อตั้งก็ทำเหมือนเราเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งที่เราทำและสามารถรู้ว่าเราทำยังไงและบอกกับสมาชิกก่อตั้งให้ทำเหมือนเราได้ให้สำเร็จเหมือนเราเพราะฉะนั้นคอมมิตเมนต์กับการถามตัวเองว่าเราใช่ไหมกับการที่จะเข้ามาอยู่ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญในจุดแรกเลยนะครับอยากให้พวกเราเนี่ยได้ทบทวนนะครับใน launching team การเอาตัวเองเข้ามาเลือกถามว่าเราใช่ไหมแล้วก็มาดูว่าเราอยู่ในเป้าหมายเดียวกันหรือเปล่ามีทักษะมากพอไหมถ้าไม่มีเรามาเรียนเพิ่มเติมได้และเรามีกำหนดเวลาที่ชัดเจนที่จะอยู่จนจบด้วยกัน
ใช่ไหมเราเติมสมาชิกก่อตั้งได้ไหมและเราจะอยู่เป็นจุดยืนและพร้อมที่จะบอกว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่ด้วยกันไหมและทำในการสร้างทีมไปด้วยกันเพื่อส่งต่อวิธีการให้กับสมาชิกก่อตั้งนะครับ yes going to you Okay. April yes So I just want to emphasize that when I say common purpose is you know your why and every team member knows their why. We can influence you why I do it. We can influence you why X does it, but we cannot really influence your true why. That's why you understand and have a common purpose. I have no skills when I started, but because I want to do it, I went and get skills and knowledge all the time so that I can become better and better. All right? Because I already want to do it, I am going to stay till the end no matter what. I just need to know how to do it. I want to experience the benefit of doing it. I will just do it. All right? To do it means that I must do action. So I know what are the steps. So I went and do it. That's number 5. And number 6, I'm holding myself accountable because in the past, we only one person set up chapter. So nobody holds me accountable. I hold myself accountable. But because you have a team, you help each other to be accountable. But at the end is personal, individual accountability. Okay? So now, once you have done that, now we come to the launch team commitment. Okay, launch team commitment on the left-hand side here. I want you to bring to your attention, your launch team commitment. Look at the launch team commitment and look at the founding members commitment. Okay, look at the founding members commitment. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Same. Okay. Launch team commitment and founding members commitment is the same. Therefore, if you want other people to do what is necessary, you must do. Okay? If you want other people to do certain things, first do it and demonstrate it. That's why launching team commitment, same as founding members commitment. Okay? I want you to understand, if you don't do your launch team commitment, forget it. Which means go back to your launch team. There is no common purpose. There is no commitment to stay to the end. So your launch team commitment must be done. And so that founding members can learn and you have the confidence and you can teach the duplication. Because if you don't do, you can't teach duplication. If you don't do, you can't show duplication. If you don't do, don't tell other people to do. Okay? When I first started my first chapter 25 years ago, I know why. Number 2, I know why. I learned the skills. I committed to deliver this project on time. I'm committed to find the founding members. I'm holding myself accountability. All the 6 points. All right? And with that, after I do, I can teach other people to do. Other people follow me because I'm the leader. Other people follow me because I can teach them. All right? So that's why launch commitment and founding members, the 2 steps are the same. Now, remember just now I said, go back and ask yourself if you are the proper selection and your common purpose. Do you have the right skills and knowledge? Do you need X to teach you again? Do you have commitment to stay? Do you have commitment to add founding members? One of the things, number 5, commitment to add founding members is the launch team commitment. When I say commitment at founding members, number 5 is what you have to do. Now, all the rest is just talk amongst yourself and commitment to each other and yourself. Number 5 is commitment to that founding members if the launch team commitment. Number 5
is action, launch and commit. So one thing that you have to ask each other to do when you have this meeting and sit down and talk with each other is, when are you going to produce the name list? If you get a team of 5 people, when is everybody going to get the name list down? First thing, when are you going to get the name list from each other? Because this is the first step of commitment to add founding members. Anybody that default on name list, out. Because you are going to do the same on the founding members. If the founding members don't commit to number 1 name list, out. Because if you don't do your name list, you can't ask founding members to do name list. If you don't commit to the name list deadline, you can't ask founding members to commit name list deadline. If you don't sit down and commit to this together, you are not the common purpose. You are not number 5. You are not number 6. You are not adding founding members. You are not holding each other accountable. Forget it. Out. Okay? Next. Translate. alright okay ในในการรวมทีมกันเนี่ยเรามาถามคำถามว่าเราใช่ไหมเราเป็นคนที่ใช่ไหมซึ่งเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ใช่แหละแล้วอยากให้กลับมาพูดคุยกันหลังจากนี้เนาะว่า common purpose หรือว่าเป้าหมายของเราเป็นเป้าหมายเดียวกันไหมกับการเปิดกลุ่มทักษะที่เรามีเป็นทักษะที่อยากให้ผมเพิ่มเติมอะไรไหมอันนี้คือสิ่งที่เราจะมาดีสคัสต่อไปเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือห่วงเวลาหรือเป้าหมายกำหนดเวลาของเราจะอยู่จนจบภายในเมื่อไหร่เอาแน่ๆให้ชัดเนาะและข้อที่5เป็นข้อที่จะต้องลงมือมันคือแอคชั่นก็คือคอมมิตเมนต์ที่จะสร้างทีมนะครับแล้วเขาบอกว่าคอมมิตเมนต์ที่จะสร้างทีมมันก็มีกระบวนการของการทีมลอนช์กับทีม founding member คือสมาชิกก่อตั้งมันมี6ข้อเหมือนกันเด้เลยเหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำมันคือสิ่งที่เราพิสูจน์ก่อนว่าเราทำแล้วทำได้เมื่อเราทำได้เราสามารถที่จะบอกให้คนอื่นทำเนาะแล้วก็สำเร็จเหมือนอย่างที่เราทำเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราทำในทุกๆกลุ่มที่เราเปิดเพื่อทำให้ founding member ได้เห็นเพราะว่าถ้าไม่มี founding member จากเราก็ไม่รู้จะสอนใครเพราะฉะนั้นเราจะสอน founding member ที่เราเป็นคนสร้างเข้ามาและทำให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยมีเขามาได้จากขั้นตอนต่อไปนี้แหละในแอคชั่นที่เป็นในตัวของไอตัวสร้าง founding member และที่สำคัญเนอะที่บอกว่า holding accountability เนี่ยความสำคัญมันคือเราเป็นจุดยืนให้ตัวเองให้ได้ก่อนเนอะฉะนั้นเราเป็นจุดยืนให้ตัวเองให้ได้กับการทำคอมมิตเมนต์แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะเป็นจุดยืนให้กับเพื่อนในทีมเราได้ด้วยเช่นกันเนาะสิ่งหนึ่งที่เวลาเราทำแอคชั่นแรกเลยที่เราบอกว่าเราจะเติมสมาชิกก่อตั้งคือ name list เราต้อง list รายชื่อผมเห็นทางคุณเบนซ์ทำผมเห็นหลายคนทำเนอะเรา list เรากำหนดวันในการทำ list เราต้องเริ่มสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นทีมครับทีมเราจะกำหนดวันกับการที่เราจะต้อง list ก่อนให้ได้แล้วเมื่อกำหนดวันนั้นเนาะแล้ว list ไม่มานั่นหมายถึงว่า commitment ที่เรามีและคนที่ใช่ที่เราคิดว่าใช่นะตอนนี้จะไม่ใช่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะต้องทำให้ได้ก่อนว่าเรามี name list ถ้าไม่มี name list เราก็ไม่รู้จะเชิญใครเมื่อเราไม่รู้จะเชิญใครมันก็ไม่มี coffee session เนาะไม่มี coffee session มันก็ไม่เกิด conversion ที่เราจะเปลี่ยนเป็นสมาชิกแล้วก็มีการจ่ายเงินแล้วก็กลับเข้ามาในตัวของ timeline ที่เราเกิดขึ้นนะครับฉะนั้นจุดเริ่มต้นที่เราจะต้องทำก่อนเลยคือเราจะต้องมี name list และกำหนดวันร่วมกันและจะเกิด action ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6ในที่สุดต่อไปนะครับขอบคุณครับ going to you ครับ Avryl Okay, now I'm going to talk about the name list. I want you to listen carefully about name list. yes How many name list number
are you expecting the founding members to list? That is the same number you are going to list. Because if you list, you can't ask other people to list. Okay? If you are expecting founding members to list 50, you need to list 50. Why? I tell you why. Listen carefully. Why must you do that? It's proven psychology that when you are making calls and you fail a call number 1 out of the 50, you still have 49. If you fail on call number 2, you still have 48. If you fail on 3, you still have 47. You cannot do 10 at a time. You need to do 40, 50 all at once. Because it's very, very, very important psychologically that you still have names to call. People cannot keep calling when they have to do 2 things. Oh, I got no more name list now. I got to go and find name list. I got no more. I've called already, and I got to find. I got to call. No, you find all and then call. All right. All sales strategy teach it this way. You find and then call. You do and call, find, call, sure fail, 100% fail. Okay. So maybe there are some steps that I'm telling you now why you fail. So if you fail, then you have to learn. Okay, learn and change. So if you're asking people that expect people to do 40, you have to do 40 and you have to do complete 40. You don't need all 40, but you will have to list all 40. All right. Now, I don't know what is your commitment because if that, I'm going to show you a spreadsheet afterwards. In this spreadsheet, there is 1 launch leader and 5 team. All right. So 1 launch leader and 5 team. Launch leader committed to 3 founding members, 5 team committed to 2 each, total 13. Now, if you have less than 6, you have to adjust the numbers. If you have more than 6, you adjust the number accordingly. But the minimum number to start with is that the launch team commit number 5, that's number 5, commitment to add founding members. You have to commit to 13 to start with in order to finish in 8 weeks. Minimum is 8 weeks. If you have got a commitment for everybody for 20, maybe you can do less weeks or larger chapters. Otherwise, cannot finish in 8 weeks. Now, why must you add 13 founding members and why must you do it? The reason is because if you don't find the founding members to introduce into the core founding group, you cannot duplicate. You cannot influence even 2 people. You have no one to influence in this chapter together or the hero chapter. You yourself don't even have become a leader of 2 persons. Then how do you expect this chapter to grow? We are expecting the team to find the 13 members is because your 2 people that you found are the 2 people with the highest influence. Now, remember, you are listing 40 names to just find 2. 2, not 200, just 2. But why 40? Because in case your 2 is not the correct 2, you still have 48 names to replace one of them. Or maybe all 2 are wrong. You still need 47 names to find 2. And again, it's not right. You still have 45 names to call to find. That's why you need about 40 to 50 name lists to find 2. It may be not the first 2, it could be the second 2. Because the first 2 you have to out. Because they say, no, I'm not doing the name list. No, I joined BNI before. No, I'm not going to do out. You have to call to replace. So why do I say maybe it's not 8 weeks? Maybe it's 10. Maybe it's 12. Because your founding member you found is not real founding members. You have to replace them. Now you have lost time. Now, that is the reason why you extend the time. Because you found the wrong person. You need time to replace. Okay?
If you find the founding members not doing 1, 2, 3, 4, 5, 6, and don't want to duplicate, you have to ask them to stand by, reserve, cannot be in this chapter yet, until they are willing to do 1, 2, 3, 4, 5, 6. And for yourself, how come you get this founding member into the group? Did you, because they say yes, because they make you payment, you put them in? Okay, just do that. But they are not founding members, remove. Everything is stuck because you first didn't do, and you first do and do wrong. It's okay. You learn, we allow you to extend time. But not removing people is not holding accountability. So I repeat, name listing, however the number you're asking other people to do, you do. Psychologically, you must do the complete name listing. Okay? Please stay calm because you only need 2. Please don't think that you need 40, 50 people to join you. You only bring in 2. And I hope the first time you bring in 2 are the 2 correct ones. Why? Because if they don't follow you, you out them, you go and find 2 replacements. All right? Anybody that don't want to do, you have to out. So therefore, how can you not do? How can you yourself not do? If you yourself not do, how can you tell other people to do? How can you teach them to do anything that you don't do? All right, next. Yes. Can I reconfirm you about the first number from the DNA team? So 2 founding member per DNA. Yes, And except for the launch leader, 3. yes. Okay. And how many of the founding member altogether? 30 or 13? 1, 3. 1, 3. Okay. 1, 3 from 5 DNA team, right? 6. 1 6. leader and 5 team. Okay. 2, 1 4, leader. 6, 8, 10, 3, 13. Okay. Okay. 1 plus 5. Okay. Okay.ทีมครับ การรวมทีมเนี่ยโครงสร้างมันมาอย่างนี้ครับ มันมาจาก1 leader กับ5 ทีมเนาะแล้วคอมมิตเมนต์ที่เกิดขึ้นในการเพิ่มคือ add founding member มาจากทีม DNA ก็คือ leader 3 คนกับทีมอีก5 คนเนี่ยคนละ2 founding member เพราะฉะนั้น leader จะสร้าง3 founding member แล้วก็ทีมจะสร้างคนละ2 founding member เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นนะครับในแต่ละคนที่จะต้องทำก็คือรวมกันแล้วจะต้องให้เกิด13 founding member เป็นจุดเริ่มต้นและสิ่งที่ทำเขาย้ำในเรื่องของ name list ครับถ้าเราต้องการให้ founding member ทำ name list จำนวนเท่าไหร่เราต้องทำเท่านั้นคุณจะทำ10 name list 20 name list 40 name list 50 name list เราต้องทำเท่าเขาและไม่ว่าจะจำนวนกี่ name list เราก็แค่ต้องการ founding member 2 คนแต่สำหรับ leader คือ3 คนเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีทำ list เอาไว้อยู่ที่50 name list 50 name list เนี่ยเราเชิญได้2 founding member และ2 founding member เนี่ยเขาจะต้องทำเหมือนเรานะเขาต้องทำเหมือนเรา list อีก50เหมือนกันคนละ50ถ้าเขา list ไม่ได้ก็เอาออกนั่นหมายถึงว่าถ้าเรามีคอมมิตเมนต์แบบนี้ร่วมกันแล้วเราทำมันจริงๆว่าเรามีสมมุติว่าเรา list เอง50 รายชื่อแล้วเรา list นั้นจริงๆแล้วเราโทรจริงๆหาจริงๆนะครับให้ครบและเกิด founding member 2 คนเนาะหรือ3 คนนั้นและเราทำตามกระบวนการขั้นตอนก็คือว่า list เสร็จเชิญเสร็จ coffee session คุยกับเขาเสร็จแล้วก็ conversion กลับเข้ามาจ่ายเงินเนาะและก็บอก commitment เห็นไหมครับมันมี commitment to time frame and consequence ก็คือถ้าเราทำเนาะเรามีกำหนดเวลาอยู่8 สัปดาห์หรือ4 สัปดาห์นะครับเราจะต้องมีกำหนดเวลา time frame เหมือนกันกับเขาเช่นกัน
นะครับและถ้าเขาทำไม่ได้ consequence มันคือก็ต้อง remove ออกไปไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเอาคนมาค้างเอาไว้กับสิ่งที่เราเจออยู่ณปัจจุบันนะโอเคAvryl ครับ can I reconfirm about the 8 weeks okay so from the DNA from DNA Okay, 8 weeks afterwards, let me finish this one first. all right okay yes I'll answer your question after I finish this PowerPoint because the next one is about that. all right okay so Okay. okay yeah go going Okay. to, yes, So when I say the team please meet up and consider 2, 3, 4, 5, 6 common purpose, skills and knowledge, commitment to stay, committing add member. That means when we come to the launching commitment, we are okay. Everybody has done that. We have hardship, but we are not walking away. We have difficulty, we are going to help each other. We cannot do it, we're going to share our problems with each other. And we will find ways to do it, all right? That's what I mean by number 6. And after your meeting, everybody is staying on because we know the benefit of launching chapter. We want to experience this. We just have a time frame to follow. We know what we have to add, okay? So you have to decide, number 1, what is the time frame that you're going to give each other to complete the name list? And then the second one is number 6. When are you going to commit to achieving the 13? Okay, when are you committed to achieve the 13? All right. The consequence is that if anyone cannot meet the accountability, we help, but they must do. If they don't do, that means you don't have the member. Okay, you don't have. So after you do the name list, I'm not going to talk about invite coffee sessions, conversion and payment, but invite coffee session, conversion and payment is to tell you, hey, wrong invitation. Oh, not doing enough coffee sessions. Hey, cannot convert. Oh no, no payment. All right. So invite coffee session, conversion, payment is just action to tell us we are not doing enough. We are not inviting the right one. Sorry, we are very good at inviting. We did coffee session, but there's no conversion. Oh, we did the name list. We invite the coffee session, we convert, but no payment. All this means that wrong founding member. That means move on to your name list. Move on. I did the name list. I didn't invite. Oh, I did the name list. I invite. Oh, but I invite nobody come coffee session. Oh, they came to coffee session, but no conversion. Oh, but they came coffee session, no payment. 1, 2, 3, 4, 5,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  do until you get the 2. All right? Do until you get the 2. But you must have a timeline. When are you going to get the 13? Why? Because that will determine how many coffee sessions you should be doing. It's not the number of coffee sessions. It's actually when are you going to complete the task. If all of you are going to complete the task in 1 week from now, means that you got to be in a hurry to do name list. You got to invite every day. You got to do coffee session every day. We got to follow conversion every day. We got to get payment. Oh no, it's not working. Okay, we got to invite again. We got to do coffee sessions. But if your time frame to commitment is 1 year, no need to do any action for 1 week. 1 month also no need. Because our project ends only in 1 year. Why would you need to do anything? I'm demonstrating to you how many and how much is dependent on when do you going to complete the task of the 13. So your meeting will include, besides asking yourself whether you have commitment to stay till the end, besides understand yourself, what is the purpose of you doing this? Besides helping each other, you have to decide the time frame of completing this 13. Because I cannot answer the question, how many coffee sessions a day? I cannot answer the question as to, how many times. It's not how many times. It's when you need to complete,
then you determine your effectiveness. If you fail in your invitation, ask somebody to help you. If you cannot convert, ask somebody help you. It's too close to you, I cannot go and collect payment, then ask somebody to do. Right? You don't sit there and no skills, no knowledge, no hand holding, then how do you complete this task? All right? Very important is when are you going to complete the 13? Okay? Thanks. โอเค จริงๆแล้วเรื่องของการเป็นจุดยืนให้กันหรือ accountability เนี่ยเขาจะย้ำมากนะว่ามันคือเริ่มต้นจากตัวเองก่อนนะว่าเราจะต้องลงมือทำนะครับในมุมของเขาเนี่ยในการลงมือทำที่เป็นการจุดยืนให้กับตัวเองก่อนแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของการเป็นจุดยืนให้กับทีมเนาะเพราะฉะนั้นการจะมามีจุดยืนให้กันการมาเจอกันการมามีตติ้งกันเนี่ยมาเพื่อมาแบ่งปันสิ่งที่เราได้ทำและทำได้สำเร็จหรือไม่สำเร็จเรามาแบ่งปันสิ่งเหล่านั้นแล้วก็จะมีโอกาสในการที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อสร้างสำเร็จไปด้วยกันเนาะผมเชื่อว่ากระบวนการนี้เรามีทำอยู่แต่ขบวนการหนึ่งที่มันไม่ได้เกิดผลลัพธ์แล้วเราไม่ได้สร้างสิ่งที่มันให้มันชัดก็คือเรื่องของ time frame เรื่องของการกำหนดเวลาให้ชัดว่าเราจะต้องมี name list เมื่อไหร่และ name list นั้นน่ะมันจะต้องทำให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็น13 founding member เนี่ยเมื่อไหร่ถ้าเรากำหนดสิ่งเหล่านี้การเป็น accountability หรือการเป็นจุดยืนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นด้วยตัวเราเองและทีมเสมอส่วนเรื่องเรากำหนดไทม์ไลน์หรือกำหนดไทม์เฟรมหรือกำหนดห่วงเวลาที่ชัดเจนแล้วเนี่ยตัวเนี้ยมันจะไปกำหนดในความสำเร็จต่อไปเพราะเรามีจุดเริ่มต้นที่ถูกต้องแล้วและจุดเริ่มต้นนี้จะทำซ้ำไปเรื่อยๆแบบที่เราทำเองสำเร็จแล้วเพื่อให้เขาสำเร็จต่อไปแล้วเราจะกำหนดวันเวลาของความสำเร็จได้อย่างชัดเจนส่วนเรื่องข้อ2 3 4 5เรื่องของการเชิญเรื่องของการทำ coffee session เรื่องของ conversion เรื่องของ payment เนี่ยสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่บอกเรื่องของการลงมือทำว่ามันมากพอแล้วหรือยังเราเชิญแล้วแต่มันไม่มาเพราะฉะนั้นการเป็นจุดยืนแล้วตัวเองเราเชิญแต่มันไม่เกิดผลลัพธ์เฮ้ยลองถามเพื่อนดิคุยกับเพื่อนดิว่าเชิญยังไงให้มันมาวะเฮ้ยมา coffee session แล้วแต่มันไม่ conversion ว่ะมันไม่เปลี่ยนไม่ commit ไม่ทำร่วมกันเขาไม่โอเคเราก็ทำแล้วนะแต่ถ้าไม่สำเร็จเราก็ถามเพื่อนคุยกันในฐานะที่เป็นทีมเนาะและกระบวนการเหล่านี้ว่าเฮ้ยมาแล้วโอเคแล้วแต่ไม่จ่ายตังค์สักทีทำไงวะเนาะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราจะมาพูดคุยและมารีเช็คกันว่าทำกันว่าเราทำมากพอแล้วหรือยังและถ้าเราทำมากพอแล้วเราแบ่งปันกันบอกได้เลยว่าคุณภาพมันจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเมื่อคุณภาพมันดีขึ้นเรื่อยๆไทม์ไลน์ในกำหนดที่เราทำมันจะสั้นลงได้ด้วยเช่นกันฉะนั้นอันนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งนะที่ถ้าเราทำเริ่มต้นจากการกำหนดเวลาและลงมือทำเป็นจุดยืนให้กันและสร้างผลลัพธ์เนี่ยมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะส่งต่อให้กับทาง founding member เพื่อกำหนดวันเวลาในความสำเร็จของการเปิดกลุ่ม60 คนได้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เราจะต้องกำหนดเวลานะครับว่าจะมี name list เมื่อไหร่และจะเกิด founding member 13 คนนี้เมื่อไหร่กันแน่ครับ going to you ครับ Avryl ครับ Okay. So now I'm not going to talk about the founding members and members commitment, but I will show you a spreadsheet because what you can do in the launching commitment is exactly asking the founding members to commit and to do two. Because you do two, you can tell them to do two. All right, same process, same procedure, but remember, you only take care of two. 5 people take care of 2 founding members each. Okay, you just need to make sure you take care of the two take care of their two take care of their two take care of their two.
All right. I'm going to show you the spreadsheet, how it's going to duplicate. But most importantly is start with yourself, the team understanding in box 1 and the team action in box 2. If you can understand that, duplicate in box 3. Now I'm going to show you the spreadsheet for box 3. All right. Okay, here we go. Okay, let me just put this somewhere else so that it doesn't block me. Okay. Now, this one is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 weeks. 53 members in 8 weeks. Do the BOD, bring it to 60 members. Okay, look at the top. Launch DC 3, ambassador 1, 2, 3, 4, 5, 2 each is 13. 3rd of June, you start 13. Okay, and this your team go back and say, when are we going to get the 13? After we get the 13, you realize that it takes a couple of weeks before these 13 people start to duplicate. So here is the duplication. Another 13. Now, I'm not showing the combination. Ambassador 1, you look after your own. So ambassador 1, after 8 weeks is 2, 4, 6, 8 people, contributed 8. Ambassador 5 is 2, 4, 6, 8, 9, contributed 9. Okay, so on and so forth. Launch team, launch director contributed 3, and then from the team contributed another 3, 6, 1, 10. Now, I'm not putting down numbers in the middle because by right, 2 should have brought 4, assuming that these are the 4. 2 brought 4. These are the 4. Okay? And then some more, these 4 brought 3. Which means that not everyone in the launch team actually brought people. But we must work towards them knowing that they must bring 2. Okay? Especially at the end, you see 8 week, 8 info meeting. These people cannot bring more. How do you duplicate? Because it's already, you're all ending already. So let me tell you what to do. Everybody, X will do this. X will record a sponsor tree. Everyone that did not contribute, there are 2. During the BOD, must commit to bring. Must commit to bring, because we are still short of 7 here. I am assuming that not everybody brings, right? But the founding member must bring, because if the founding 13 did not bring, you cannot have this 13 total, you cannot have this 13 total, you won't have this 4, you won't have this 10, because the early people did not bring. The later people may not be able to bring because no time, but they will bring in BOD. So X, you have to inform them there will be subsequent BOD after launch. Subsequent BOD after launch, and you tell the date when is the subsequent BOD. Tell the dates of the subsequent BOD. Because we need the later people to bring, at least this chapter can become 75 members. Now, after we give this chapter to the support team to support after launching, we cannot exercise this anymore. We cannot say that, you know, often the interview we ask them, but most people don't do. That's why you got to start the chapter big, because after that, they won't do. The only chance they do is at the launching. But if the launching is good and the founding member is good, don't worry, this chapter will grow to 75 to 100. But it must start with the correct founding member. Okay, so I repeat one more time. Just now, ask me, what is the 8 weeks plan? You start with 13, okay?
core group member. I don't know when you want to start. Maybe this date is 3rd of November. Maybe this is 3rd of December. I don't know. But 13, okay? 13. Obviously, these 13 people must bring this 13 or 4. They must, okay? Because later on, after 6 or 7 weeks, maybe those founding members will not bring. Especially on 22nd of July, this group cannot bring. So the sponsor tree will show up. Who didn't bring? X, yeah? Sponsor tree will show up. So you need to make sure there's accountability by identifying who is yet to bring their 2, because there are 3 BODs coming up. One is a launching BOD, another 2 is subsequent BOD. Why must you do that? Because you have 53 people to bring it to 75 or even diamond. You can bring it to titanium or you can bring it to diamond with 2 subsequent BOD. But you must advance warn them. Anyone that did not bring, you still, I mean, it is not a punishment. So anyone that did not bring, you still have an opportunity because there will be a launching BOD and subsequent 2 power team BOD that will bring it to 75 or 100. All right. So if you look at the numbers, Ambassador 1, you're only in charge of your 2 to duplicate and duplicated 8 people. Ambassador 3 and Ambassador number 2 duplicated 2, 4, 6, 8, 9. They got 9. Ambassador 3 got 2, 4, 6, 9. Okay, so on and so forth. So you add up the entire number, only got 53, which means that some people not yet bring. Okay, so take for example, somewhere in the middle, you may lose people. All right, so if you have got 39 and then you lose 5, you only got 34, then decide, since it's 34, can we extend 1 more week? I will say, you still have 3 more weeks, why do you want to extend? Work until the end, then only we decide whether we want to extend the time, because we may lose people along the way. Take for example, the last week on 22nd July, or after expectation meeting, you lost 5 people. So this number is only 48. Then I think you should extend 1 more week, because we cannot launch below 50. All right. So you usually can have an extension if you have got about 40 to 50 members. No extension if this after 8 weeks is only 10 or 15. If only 10 or 15, you lost your founding member, or midway you lost 5 of them, no extension, start all over again. Because your founding member are not the right member. So instead of extending, you stop and start. Meaning that everybody go back to square one. Our ambassador need to look at new founding members. We are only putting in members that have actually brought people, did the name list, did the invitation, all the rest out. Now you end up only with 10 people. After 1 month, should be 13 and become 26. You only end up with 10 after 1 month. At this point, I suggest all gone. No need. All right, because the launching team didn't find the correct founding member. And don't worry, just stop and start again. Don't keep delaying and keep extending. No, everybody lost motivation if you are doing like that. But on the 15th of July, or after expectation meeting, from 45, you now only end up with 39. Hey, you still got 39. Let's extend the week. But when you extend the week, there are certain criteria. Okay. So I think some chapters in Bangkok, at about 50, they actually get stuck. So we ask them to launch or
Because some chapters want to launch at titanium, some want to launch at diamond, but then they are stuck at 50, 53. Then we tell them, look, I tell you what, just launch it. No titanium, no diamond, launch it. Oh, no. We must launch titanium. Oh, we must launch diamond. Okay, I give you 1 month. You go and get it to 75 or you go and get it to 100. Just 1 month. If in 1 month's time, you cannot get it to 75, you must launch no matter what. So I just want to know whether the founding members want to be titanium or diamond. Many of them go to diamond from there on because I told them only got 1 more month. If you don't, I'm going to force you to launch. So everybody start moving, and most of the time they launch at titanium and some launch at diamond. All right? Because they tell me after 8 weeks that we extend, nothing happened. You're still at 55. You tell me titanium, I give you 1 more month, you're still like that. Oh no, but give us another month. I said one last time. You either go to titanium or diamond or we launch. Many will go titanium. I really don't mind extending them at 53, 1 more month and then 1 more month if they want to do titanium or diamond. No problem extending because therefore it takes only 4 months to launch a diamond. What's the problem? I've got no problem launching a diamond in 4 months or a titanium in 4 months. I only have a problem when we go backwards and then we want to extend. You know, from 35, we now become 20 and we want to extend. No extension if you go backwards like that. So whereas at 53, no problem. Extend 1 month, become titanium or become diamond. Huh? Only got 60 after 1 month? No more. We got to launch a shop. No. Give us 1 more month. I said 1 more month, titanium or diamond, no more negotiation. And they launch a diamond. But all in all, only 4 months. It's okay, right? But it's not okay to extend the time when you go backwards. So the time frame and the decision made by the team together with X is very important to decide what's the future of the chapter. All right, and you have to decide together with X because sometimes we need support and motivation. So here you go, the 8 weeks, and for the detail, I think X know what I mean, and work with him. That's why I leave many things here all empty or blank because I don't know what is happening with the chapter, whether how many they're going to add. So I just simply add the numbers. But I just want you to be mindful towards the end or somewhere in the middle. They did not bring anybody, but you still got 53, which is fine. Launch BOD, subsequent 2 BODs, you can tell from the sponsor tree who did not bring and they must commit. This is the only time you can make this such commitment. After launching, you can't do it anymore. Okay? Go ahead. โอเคทีมครับอันนี้เป็นผังที่ผมคิดว่าเราอาจจะรู้แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องมาย้ำกันอีกทีหนึ่งว่าจริงๆแล้วในโครงสร้างที่สร้างเนาะจากทีม DNA ก่อนเนาะเฮด1 คนที่เป็น DC เนี่ยก็มีคอมมิตเมนต์ที่จะสร้าง founding member 3 คนที่เหลือ ambassador เนี่ยก็จะมีคอมมิตเมนต์คนละ2 founding member ความสำคัญคือเราจะกำหนดเริ่มเมื่อไหร่อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่ย้อนกลับไปนะว่า name list เมื่อไหร่และจะมี13 คนนี้เมื่อไหร่และเราเริ่มเลยเมื่อเราเริ่มถ้าจำได้นะทั้งฮีโร่ทั้งทูเกเตอร์บอกว่าตอนนี้เอาลงชื่อก่อนจ่ายเงินก่อนเสร็จเรียบร้อยเราจะมาเริ่มเอาเข้าระบบนี่แหละคือตอนนี้แหละแล้วภาพนี้มันชัดเลยว่าเรามีคอมมิตเมนต์ทุกคนเท่ากันตอนนี้อาจจะมี founding member ไปแล้วไม่เป็นไรอันนั้นก็ใส่ไว้มาจากใครอันนั้นก็ใส่ไว้แต่ทั้งหมดเริ่มต้นที่13และทุกคนต้องมีคนที่ดูแล Director ดู3 คน Ambassador แต่ละคนดู2 คนเนาะและสิ่งที่ต้องทำมันคือกระบวนการ 1-6 ที่เราทำ Name List Invite Conversion Conversation Conversion นี่กระบวนการนี้เหมือนกันหมดเลยเนาะถ้าเราทำแบบนี้เสร็จหมดเรียบร้อยเราได้13 คนนี้ในสัปดาห์แรกเริ่มต้นคือ3 มิถุนายนและเราทำกระบวนการอันนี้ต่อแล้วก็บอกว่าเฮ้ยภายใน4 สัปดาห์ทุกคนที่มานี้จะต้องสร้างผลลัพธ์ให้ได้อย่างคนละ1
ก็จะเกิดอีกเห็นไหมครับว่า3 คนเนี้ย3 คนนี้2 คนนี้2 คนเนี้ยสร้างให้ได้อย่างละ1 1 1ก็จะเกิดมาอีก13 คนในอีก4 สัปดาห์เนาะและในอีก13 คนเนี้ยก็มาสร้างต่ออาจจะมาจากอีก13 คนข้างบนสุดนะครับที่มาก็ทำเป็น2ก็คือเป็น2 คนเนาะในเดือน24มิถุนายนกับ1 กรกฎาคมก็จะเกิดอีก13เนาะและในใน4 คนที่สร้างใน6 คนที่สร้างเนี่ยเราสอนเขาต่อนะครับให้เขาสอนต่อในการสร้างคนต่อจริงๆจะเห็นว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้สร้างทุกคนต่อไปนะก็บางคนก็ได้อีก1บางคนได้อีก2บางคนได้อีก1สลับกันไปสลับกันมาเนาะรวมๆแล้วเนี่ยใน8 สัปดาห์เนี้ยรวมแล้วได้53 คนเห็นไหมครับกระบวนการคือสิ่งที่เราคิดคือเราอะสร้างตามคอมมิตเมนต์ของเราจะ3 คนหรือ2 คนเมื่อสร้างได้เสร็จใช้กระบวนการที่เราเรียนรู้และสร้างเนี้ยสอนเขาต่อให้เขาสร้างต่อ2 คน2 คนเป็นกระบวนการสอนผู้นำต่อไปให้เขาสร้างทีมแบบนี้ให้ได้และกำหนดช่วงเวลาแต่มันก็จะมีเคสอีกว่าเฮ้ยเห็นไหมว่าเนี่ยมันใน8 สัปดาห์เนี้ยมันได้อยู่53 คนสิ่งที่เราจะต้องทำคือเราจะต้องทำสปอนเซอร์ทรีหมายถึงว่า3 คนแรกที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาสร้างได้อีกคนละ2ไหมได้เป็น6 คนไหมก็ทำสปอนเซอร์ทรีนั้นออกไปซึ่งเราก็มีผังอันนั้นอยู่แล้วด้วยเนาะก็ make sure ว่าทุกคนมีคอมมิตเมนต์ตั้งแต่ทีแรกที่เราเอาเข้ามาสัมภาษณ์และคุยกันคือคอมมิตเมนต์ว่าจะต้องสร้าง2 founding member คนไหนที่ยังไม่สร้างเราก็เข้าไปติดตามเพื่อเรียกคอมมิตเมนต์เขามันมีเคสต่อไปว่าเฮ้ยเราดูแล้วเนี่ยไปถึงสัปดาห์วันที่1 กรกฎาคมเราเหลืออีกแค่3 สัปดาห์มาแค่39 คน39 คนเนี้ยมันมีคนไม่แอคทีฟด้วยว่ะอีกสัก5เนาะเหลือ34 คนเหลืออีกตั้ง20 กว่า คนน่ะมันจะไปเปิดได้ไงวะทันได้ไงวะอีก3 สัปดาห์หรือไม่เกิน4 สัปดาห์เรามาถามว่าเราจะขยายไหมกระบวนการของการจะขยายเวลาหรือไม่ขยายเวลาเราเข้ามาดูว่าทีมที่ทำอยู่เนี่ยเขาแอคทีฟแค่ไหนเขายังแอคทีฟในการทำกระบวนการ name list อยู่ไหมเชิญไหมมี coffee session ไหมเอาเข้ามาแล้วเกิด conversion ไหมถ้ามันมีอย่างนี้อยู่เวลาอันเนี้ยยังไงก็เกิดเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องขยายแต่แต่ถ้าเฮ้ยมันมาถึงในสัปดาห์ที่15แล้ววันที่15 กรกฎาคมแล้วเหลืออีกสัปดาห์เดียวเหลือมาถึงวันที่22แล้วมันยังไปแค่ไม่ถึงอ่ะไปแค่ถึงแค่40 คนอ่ะดูว่ายังมีแอคทีฟอยู่จริงๆเหมือนวีเลยนะเหมือนวีเลยตอนที่เราทำเนาะก็มันมีแอคทีฟอยู่แหละแต่เราต้องดันมันไปให้ได้แล้วก็มีว่าบางคนทำบางคนไม่ทำแต่เราดูแล้วว่ามีโอกาสทำได้งั้นให้ขยายไปที่1 คนไปอีก1 สัปดาห์อันนี้มีโอกาสขยายได้แต่มันมีเคสแบบนี้มันมีเคสอย่าง tradition เนาะว่าเฮ้ยมันมีคนตั้งหลายคนเลยนะ30 กว่า คนสุดท้ายมันเหลือ20 กว่า คนแล้วมันไม่แอคทีฟเลยอ่ะมันไม่แอคทีฟเลยแล้วเราจะขอขยายเวลาต่อไปเนี่ยมันไม่เกิดผลเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นเรามาคุยเราก็สรุปร่วมกันว่างั้นเราปิดดีกว่าไม่ต้องกลัวกับการปิดเพราะเราอะสามารถกำหนดเวลาและเอาคนที่ใช่อะมาทำต่อได้เนาะและเนี่ยคือกระบวนการที่เราไม่ต้องวนไปวนมาเราไม่ต้องไม่รอเราแค่เริ่มต้นกับคนที่ใช่ทำกับคนที่ถูกและมีคอมมิตเมนต์กับคนที่จะไปด้วยผมว่าเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราทำได้แล้วก็เป็นทีมแต่เริ่มต้นที่ตัวเราก่อนเราต้องมี accountability กับตัวเราว่าเราเป็นคนที่ใช่และเราจะทำมันเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ตามกำหนดเวลาที่เราจะทำเนาะและเนี่ยคือประสบการณ์ที่คุณเอวิลได้ทำแล้วก็รวบรวมเนาะว่าแต่สัปดาห์มันทำได้
ถ้าเราเริ่มต้นจากคนที่ใช่จากตัวเราก่อนคนที่ใช่แล้วก็ทำมันพิสูจน์ให้เห็นเอา13คนแรกที่ใช่เข้ามาและ13คนต่อไปที่จะเกิดขึ้นมันก็คูณ2คูณ3ที่สามารถทำเป็นขั้นเป็นช่วงต่อไปได้เพราะฉะนั้นเราทำในการสร้างผู้นำเอาผู้นำสอนต่อให้เขาทำผู้นำในรุ่นต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นกระบวนการที่เรามาร่วมกันคิดและกำหนดเวลาฉะนั้น8 สัปดาห์ดูแล้วเป็นไปได้แน่นอนกับการทำนะครับโอเคประมาณนี้ครับ Yes Avryl I already Okay. Yeah. summarized So now it's Q&A. I yeah. basically completed, Alright. during the launch training, M1 training that you go to the national office, it gives you a big picture about all the steps. So you can always refer back to the manual about the detailed steps. But if I were to summarize the launching process, that's it. The spreadsheet I just show you, the two, that's all. If you can, I summarize everything and compile it into these 3 boxes with the spreadsheet. That's all you need to do. The rest of it, X will guide you if you are missing anything because he has done it before. I just want to let you know, you summarize it this way and you can tell whether you are actually performing or not. Yeah, this is very, very easy to follow, but details you can go back to the big manual. Yeah. Okay, let's go with question and โอเค answer. ช่วงไปถามตอบครับ Q&A ครับมีคำถามไหมครับยกมือได้แล้วเปิดไมค์ได้เลยครับเชิญครับพี่เดวิดพี่คุณเบนซ์พี่ตูนคุณโอพี่ต้ามคำถามครับมีไหมครับเชิญครับโอเค Okay. อันไมค์เลยครับครับ yes Avryl, could you please sharing us about the interview process because I think it's different between interview for members and interview for CGM. The interview is about the same for a chapter. You can use the same interview, but you have to emphasize on the name list and the invitation. You emphasis on the name list and the invitation. The rest of it, you can also do not so much of an interview, more of an informing them that in the future, after the chapter is launched, we will train you on referrals. We will train you on your 30 seconds presentation. We will train you on showcase and a lot more of skills that you can pick up. But for now, the main thing is that are you committed to producing the name list, say 40 name lists in 1 week's time? Don't give more than 1 week. Either they do it or they don't, because anything more than 1 week means that, it's just half commitment. So simply emphasize on the name list and invitation and the reason why we want to do it. And we also want to do it quickly. And for the rest of it, let me just, you can just say like that, for the rest of it, there will be a lot of training on teaching you how to, and also your skills. Knowledge and skills will come with it. Are you open to learning? Are you open to learning? So you can casually speak all those things to inform, and then the expectation meeting will take care of the rest of it. Okay. Can I add something? Okay, and please correct me if I'm wrong. Okay, so I think for the interview process, I think we can use the same interview manual as the with the chapter, but the main focus is about the mindset. Okay, so the mindset we will focus on this. So for the launching chapter, we are building the team. We are finding the entrepreneur would love to gather to share the customer base together. So we finding the entrepreneur who would love to grow by sharing the customer. Okay.
This Very is good. the main thing that we are in the same common purpose, Yes. right? So we don't talk about the referral because the referral we Will need come. to have more. We need to have enough entrepreneur to give Yes. the referral to make Yes. the impact. Yes. This is the main thing that we need to talk Yes. to inform all the prospect. Yes. Yes. Yeah. So that's why during expectation meeting ESM, you can lose members because at that time, the 25 or 30 founding members at expectation meeting will told more extensively about the rest of the things. Suddenly you lose 5 of them because they don't want to participate anymore. Yeah, so that's why you can lose. And then when you step up and say, you insist that they say that we accepted you in because you say you were committed to provide the name list to share the database. But it has been 1 month and you haven't done it. So at expectation, you probably have to remove them. So be prepared to go backwards, say 5, and then you move forward 10, then you go backward 6, then you move forward 10, then you move backward 2, then you move forward. So there may be adjustment. You see, there are chapters that are launched in 4 weeks with 100 members. In 4 weeks, 75. That means most of the founding members are willing. And they also got more founding members because each one of them brought in they didn't limit themselves to 2. Some of them brought in 6 people. So the more people you bring in, the more influence you have in the chapter, you have influence on them. So you can control the action more by telling them what to do and they listen to you. Right? So that's why the chapter can grow very fast if you guys have a common purpose and you are influential over the people. I want to tell you, when I first started my first chapter, I never bring in any friends. Every single one was a stranger because I came back from overseas. I lived in overseas for 15 years. And I came back and joined BNI. And then they asked me that I have to build, because I was launching, I am a member that launched the first chapter. So I have no choice but to call people that I don't know. So it can be done with people that you don't know, but it's better to do with people that you have influence with. Okay. ต้องการ Any คำ other ถาม question? Any more question คำถามครับเชิญครับ Mr. Apiwat yes Okay, my name is Ben. Do you have a way to deal with ambassador cannot perform as commitment? Yeah. So I think you have to, as I mentioned, after this session, you all have to sit down as a team to discuss our personal commitment. And also understand step number 6, consequence of people who cannot commit, so that you don't have to tell them, so that they know they didn't commit. So that when you have to tell them, they know what you're going to tell them. So I don't tell them to leave, I tell them to temporarily rest. You are on reserve for the next chapter. Yeah. And so if you're ambassador, I have, in fact, in Hong Kong, this year, I helped launch a couple of chapters. And for those that actually, I met them, everything is okay. And then before we even start for a few weeks, they already never turn up. So I said, what did you talk about when you were together? How come, it's only 1 month? So what happened was that all those that are remainder have to up their numbers because they have to stand in for the 1 or 2 ambassadors. That means we lost 2 ambassadors, 4 potential core group members. So which means that the last 3 people have to actually pick up the 4. So each one of them has to bring 1 more. So 9. And the team leader brought 6. I think 8. Just to cover the numbers. And they managed to launch.
You got So that. when your ambassador didn't perform and you have to remove, Yep. you are mindful that you have to pick up their numbers. So that's why the team must be sure. If you are not sure, and then they say they can, and then after that they don't do, the rest suffer. And everybody must understand the consequence that if you don't perform, it doesn't matter what, anything. Let's say you sign a contract to deliver something and you didn't deliver, people will terminate the contract with you, right? You have to change to another supplier. All contracts are the same. So in this one here, we may not sign a contract, but we have an agreement to perform. So if you don't perform, after we help you, we teach you, we guide you, in fact, we meet up, you know, and then we discuss, and then we will try to encourage you to stay on. But if we can't be encouraged, then we'll just have to do the consequence of moving on. Thank you. Okay. Ah, It's a tough job to do, but you have to do it. yes. Otherwise, everything will be delayed. Yeah. สุดยอดเลยครับ super Any more question? Please feel free to ask. พี่เดวิดคุณอารุส Any question? Please. Okay. Last question. Okay. Go ahead. What the skill is important for launching? I want to know because have another many skill. I want to know important one skill for launching for I am learn and teaching CGM Yeah. together. Thank you. Yeah. Influence. If you have got influence, you can influence other people to do and deliver results. Influence. For example, I didn't have network when I came back, but I learned how to communicate so that they are able to help launch the chapter. Influence. I also influence them to follow my time frame to launch the chapter. When I teach them, I'm able to influence them to do the action I want them to do. That was my main success. I have no skills and no knowledge. So when I went and learned, I learned very well. When they teach me, I learn. And then I do. When I do, if mistake, I know I'm wrong. So I try again. When I get it at the end of the day to stranger, that means I'm able to influence the decision. So usually people have a small network that they can influence. I didn't have any network to influence, so I influence other people. Okay. Thank you. Yeah. So influence come from your knowledge. That means you have confidence that you know what you're doing. It comes from your set, determined purpose. I know I have a project timeline to follow. I know I have to deliver because I want to keep my credibility. So I'm going to deliver it on time. And I'm going to learn properly and learn well because I know that it's going to be beneficial for me. After all, BNI is actually giving me a chance to learn things I don't even have to pay money for. Basically, I think deadline is good because it forced me to learn things well, to execute well, and also
help me save time. So I know these are the things that I must learn so that with knowledge, with skills, with confidence, I can influence. You cannot influence if you don't even know your personal purpose. You cannot influence if you have got no skills to show. And you cannot influence if you cannot share your knowledge. That means you teach. And you cannot influence if you don't do your things well. Because leaders are only leaders if they have followers. So one of my followers say is X. If I'm no good, X will not follow me. And if X not follow me, means that I'm not a good leader. I don't have followers. So if you want to know why people are successful, because they are leaders who is able to influence a lot of people. Take, for example, your social media following, right? If you don't know and you don't have knowledge that is able to impact someone else, why would they want to follow you? So in BNI, I didn't know, but I learned knowledge that I can help to impact and make a difference to someone's business. So I went and learned knowledge from BNI because I know the knowledge I have in BNI can change your business. So I share that knowledge by communicating to them the purpose of BNI. Because I know BNI by learning. I didn't know BNI by experience because I was only a member for 3 months. So I learned BNI by learning BNI, not experiencing BNI. So when I learn the knowledge of BNI, I share the knowledge of BNI with a group of 20-something people. I started with 1, and then 2, and then 3, and then they bring another, 15. And all in all, after we launched, that time we launched very small, only about 30 people. But when I share the knowledge with them, they believe me that BNI can help them. So they go and tell somebody else that BNI can help them. And the word of mouth spread like this because I only have knowledge that I share and influence. It made a change in their business, so they influence more. So then I leverage on their influence because I don't bring anybody. I bring only 1 or 2 because as each one of you only need to bring 2. So I only bring 2, but I leverage on the 2 so that they influence 4 people. Because I don't have a network when I first started, but the people that I influence have their network. So I teach them how to influence. I teach them what to say. If they can't learn, I will go and do it for them. That's why we have coffee session and info session, because I do it for them. Yeah. Wow. I like your answer. Okay. In terms of knowledge and skills, you guys have much more than me when I first started. Yeah. But I keep myself accountability because I want to deliver the project on time. Why? Because I want to show the leadership team and myself and everybody else, we have a project timeline to keep. So if you want to get your business started soon, we got to follow this timeline. Can you do it or not? And you can do it if you can influence 2 people to come in together with you and we build a power team for business. Can you do it or not? In terms of the interview, I feel that if people can do that, they usually can do the rest of it. Yes, exactly. Okay, I got to go. And if anything else, you please consult X.